zoo os. Hmo no kuv los rau cov tshuaj no haus na. Cov tshuaj no yog ib co tshuaj zoo tshaj plaws. Cov tshuaj no yog cov tshuaj zoo muab ntshav siab, muab ntshav qab zib, kis kis taub hau, ntau ntau yam mob nyob hauv na. Haus ntau, yog nws raug zoo peb cov no nws kuj lug nab nas thiab. Nws ua rau koj lub kab phob no me, koj noj mov noj tsawg. Tab sis txhob xav tias noj mov tsawg ntshe yuag ces yuav nim no tsis muaj zog, tab sis yus lub zog nyob qhov qub na. Kuv tsau npaum no na, tsau npaum li no rau hauv lub khob no, nej saib os. Kuv rhaub los kuj de kub kub li no na. Kuj de kub kub npau npau li no ces kuv nim no ntsuav rau nej saib na, seb nws tus xim tshuaj no zoo li cas na. Txhob xav li cas, kuv lub hluas nkauj dub zog lawm tab sis mas cov dej ho kuj huv thiab. Saib nawb, nej saib nawb, rau li no na. Rau li no ces thaum koj nchuav kiag tau no ces nws npau nrov xiv cuag cov npias no xwb na. Nim no nej muab lub phaj vov kiag rau na, lub phaj vov kiag rau ces ib me pliag txog thaum nim no nws laj zog yuav haus no ces nws cov dej no twb nqig na, nqig zog me ntsis los nws thiaj xam maj ua tau rau koj uas nim no lub nab nav tau na, thiab koj ntshav siab ntshav qab zib los mus rau kis kis taub hau, peb Hmoob hais tias raug hnub teg hnub taw na yom. Es tshav ntuj tuaj es koj cia li kis kis taub hau koj cia li yuav vau yuav vau yuav vau ntawd, koj sawv sawv koj zaum ces koj cia li yuav vau, los yog koj cia li yuav tsaus muag, koj zaum zaum koj sawv tsees los koj cia li yuav tsaus muag no na. Ces haus cov no ces zoo, koj haus txog ob peb khob rau xwb ces koj zoo lawm. Mas thaum koj zoo lawm ces koj tsis hnov mob ib ce, tsis hnov mob koj tej leeg xwb qwb no mus rau koj tej leeg taub hau pliaj no, tsis hnov mob li lawm. Koj pw tsaug tsaug zog na, tab sis mas ceev faj cov neeg yuag na, cov neeg yuag yuag mas haus kom zoo mob xwb, txhob haus ntau, haus ntau ces nws yuav tsis xav noj mov tuaj, ntshe nws haj yam yuav yuag thiab nws kab lab heev na, ces thaum no ho yuav muaj qhov no poob siab thiab os. Zoo li peb cov ua ua no mas tsis tau ntshai kiag na, siab loj nteev na. Nej sawv daws saib na, ib me pliag saum no kuv mam li haus rau nej sawv daws saib os. Tam no cov tshuaj txias zog na, ces qhib no ces haus, nws nqig li no, xam maj nqig kiag li no. Kuv khaws haus lawm ces kuv haus ib npaj tag nrho ib khob laib na. Ho nej cov txwv txwv toob kas yuav siv no ces tuaj nug kuv tau na, kuv muab rau siv los laib. Tab sis mas nej tsis tau haus dua no ces nej tsis tau swm ces nej haus ces nej tau txhob haus ntau ntau. Nej yuav tsum maj mam haus me me haus me me xwb os. Nej haus ntau ntau ces cov kua daj rhuv zoo no ces nej haus tas ces nej xeev siab na, yog nim no nej haus nim no ib npaj tag nrho ib khob na. Ho kuv mas kuv khaws haus lawm ces kuv swm cov tshuaj lawm ces kuv haus tag nrho ib khob los tsis ua li cas na, kuv kuj nyob kuv thaj maj nras na. Ho cov tsis tau haus dua ces haus ib npaj loj loj ces cia li xeev siab na. Mas leej twg yog mus ua liaj ua teb, mus khoov ua teb, cog nplej cog pob kws cog liaj kuj ib yam. Es nim no nws cia li txhaws txhaws ntswg, hais lus txhaws txhaws ntswg es cia li mob mob taub hau rau zaj hauv pliaj no na. Ces peb cov phab nyaj no mas nws kheev mob rau lub hauv pliaj no ces mob rau lub qhov muag ces nruj nruj, lub qhov muag ces yuav tawm yuav tawm li os. Ces haus cov tshuaj no rau ces nws zoo na, haus cov tshuaj ces nws zoo rau qhov tias koj cov ntshav dub ntau heev lawm. Nws no cov ntshav dub, koj khoov ces ntshav dub no los mus ces nws thiaj li los mus tauv rau koj lub ntsej muag no los rau koj lub taub hau no na. Thaum no koj nyo li no lawm na ces nws li ntawd ces thiaj ua rau koj muaj mob li ntawd. Nej ntsia kuv haus na, tab sis kub kub na, kub kub ces tej zaum kuv tsuas haus me ntsis rau nej saib xwb. Leej twg xum cais no ces hu rau kuv Tsav Vam Lauj tau na, muaj dab tsi kuv mam li nim no pab nej sib sab laj los tau tsis ua cas na. Nej saib kuv haus na, haus zoo tiag tiag na, cov tshuaj no sis number ib na, nyob rau nim no peb cov neeg muaj mob na, haus zoo tshaj plaws na. Nej cov tsis khaws haus ces nej haus li kuv haus no xwb na, haus ib pas li no xwb os, mas nej thiaj tsis xeev siab na. Kuv mas Qhov no kuj kub kuv thiaj li nim no haus ib pais no xwb na, yog txias zog lawm thiab laj zog lawm mas kuv yuav haus ntau tab sis mas thov txim ntau hmo no kuv daim video no tsaus zog lawm vim rau qhov hais tias xyov yog ua li cas lub teeb kuj nyob ntawd thiab tab sis mas kuv khoov no ces nws tsaus zog me ntsis lawm los sawv daws txhob xav li cas na. Kuv rov qab haus dua rau nej saib na. Tas na, tas lawm tab sis mas txhawb dej no cov tshuaj nyaum nyaum os. Kuv qhia nej tias tshuaj nyaum nyaum na, yog tus tsis nyiam ces nim no xeev siab na, yuav ntuav na, thiab tus uas nim no nyuam qhuav haus npaj loj na. Mas cov tshuaj no kuv qhia rau nej os, cov tshuaj no mas peb siv cov tshuaj no mas peb tsau dej kub xwb, txhob tsau dej txias na, tsau dej txias ces nws tus kuab nim no heev heev no tsis heev na. Koj tsau dej kub kom nws tus kuab heev no nws thiaj li tawm tag nrho los mus, mas koj haus thiaj li zoo na. Kuv qhia nej tias yog leej twg yog toob kas siv no ces koj tsau dej kub tab sis mas koj txhob cia txias txias, koj cia txias txias tu ziav lawm ces koj haus ces nws nim no yuav txham rau koj cov hlab siab hlab ntsws no ces koj txham koj yuav hnoos na, mas txhob pub txham. Mas cov tshuaj no mas nws khiav ceev npaum li cov es xas na, nws thiaj xam maj ntxuav tau koj lub cev no ua tau koj nim no cov hlab hluas roj hauv no yaj tau, nws thiaj xam maj ua rau koj lub phoj nab nab, thiaj xam maj ua rau koj nim no tsis muaj khaij mas na. Mas cov no nws xam maj laab tau khaij mas tawm na, mas qhia rau nej li ntawd koj thiaj yuag tau. Tab sis kuv qhia nej tias thaum twg yog koj haus tag ib khob no lawm, koj txhob muaj pov tseg, txhob rawm tag kev cia siab rau cov tshuaj no. Koj haus tag ib khob no lawm koj rov qab tsau dej rau ib khob no, koj tsau npaum no koj haus txog ob peb hnub los tau, tab sis mas nws dej ob dej peb ntawd rau ya ces nws kuj tsis heev lawm. Tab sis mas nim no yus tsis muaj tshuaj ces koj pab yav li ntawd tau na, tsis ua cas na, puav leej siv tau tag tib si. Kuv mam rov qab tsau dua no ces ib me pliag saum no kuv mam rov qab haus dua na. Ces yog leej twg yog muaj mob li ntawd no ces nim no hu rau kuv tau. Haus cov tshuaj no lawm ces koj txawm muaj mob, muaj ua npaws los koj mus kuaj hoo mom ces lawv ntsuas tooj xooj tsis nce na, tooj xooj tsis nce li os. Mas nais mom lawv nyoog na, kuv qhia rau nej li ntawd na. Ib me pliag na kuv mam rov qab haus dua khob no, tab sis mas tej zaum ib chim kuv haus nej tsis pom los txhob xav li cas na, nej lwm zaus peb mam li rov qab haus dua na.